kilka słów o przygotowywanej wystawie Sounds of the Pentagonal Garden, czyli odgłosy ogrodu pentagonalnego. Punktem wyjścia dla tej idei, tej wystawy jest obraz, który malowałem w 2015 roku. Zatytułowałem go Wyobrażenie ogrodu pentagonalnego. I to był obraz, który powstał dodatkowo, gdy realizowałem wystawę w 2015 roku, również związaną z instalacją, która miała formę pentagonu. I ta forma pentagonu, ona bierze swoje źródło w pawilonie Utopia, który zbudowałem już dawno, dokładnie 20 lat temu rozpocząłem budowę tego pawilonu, który do dzisiaj stoi pod Poznaniem, który został zbudowany na planie pięciokąta. I ta figura początkowo nie miała jakiegoś takiego szczególnego znaczenia, to znaczy to bardziej ta pentagonalność ona wynikała z takich pragmatycznych względów. Dopiero po jakimś czasie się zacząłem zastanawiać nad znaczeniami i wieloma odniesieniami do kultury japońskiej, do muzyki, do filozofii i znaczenia w ogóle liczby 5 w kulturze japońskiej. Także ta idea, którą przygotowuję obecnie, ona jest wynikiem wielu lat doświadczeń, czy jakichś takich właśnie notatek i pomysłów, które wówczas nie zrealizowałem i może nie były też takie istotne, żeby zrealizować. I w związku z tym postanowiłem użyć do tej wystawy, do tej instalacji, którą przygotowuję tutaj w Galerii Tarasina w Kaliszu, różne przedmioty, które pochodzą z pracowni, które są też częściowo pracami, które wcześniej też były częściowo pokazywane na innych wystawach, pracami, które też nigdy nie były pokazywane. I są też przedmioty, takie, które przechowuję zarówno w pracowni w Poznaniu i też w pawilonie Utopia pod Poznaniem, który pełni jakąś taką rolę magazynu, czy miejsca, w którym przechowywane są różne elementy różnych instalacji, ale też przedmioty z małej pracowni w Japonii, w której też czasami zbieram jakieś elementy, które właściwie nie wiem, jakie mają przeznaczenie. I dopiero po latach czy po miesiącach wiem, że mogę je użyć do jakiejś pracy, czy mogą stać się właśnie cytatem. Tak więc ten kształt pentagonu, czy to odniesienie do ogrodu pentagonalnego jest odniesieniem, metaforą pracowni. Pracowni nie tyle takiej, która ma jakiś fizyczny wymiar pracowni, w której pracuję, ale też pracowni jako miejsca wyobrażonego, miejsca, które jest w jakimś sensie idealne, które tak naprawdę nie do końca istnieje, które gdzieś jest pomiędzy różnymi przestrzeniami. Także ta figura tego pentagonu, którą tutaj próbuję przywołać w galerii, wyznaczając takie umowne pole, które jest pięciokątem foremnym, jest tylko wyobrażeniem, w którym te przedmioty, które przywiozłem tutaj, których jest ponad 100, są w jakiejś sytuacji zawieszenia czy takiego zatrzymania. I planuję i chciałbym je ułożyć w takim specyficznym porządku. Raz, że będą one tworzyć rodzaj układu, czy pewnego rodzaju archiwum, czy można by sobie też zażartować troszeczkę, że to jest taka antyretrospektywa, bo one są, najstarszy element pochodzi z 2003 roku. Ale są też przedmioty, które są na pewno dużo starsze, które po prostu znalazłem w różnych miejscach i one mają tworzyć też rodzaj partytury czy jakiegoś takiego
porządku, który będzie można wyobrażeniowo też znowu odnieść do dźwięku. Instalację też postanowiłem wzmocnić, czy dołączyć do instalacji nagrania dźwięków, które wykonałem w tym roku w Japonii, które w jakimś sensie są takimi dźwiękami otoczenia, które są tutaj zderzone z dźwiękami otoczenia, które są bardzo też silne tutaj w Galerii Terracina, bo przyjeżdżają samochody, słychać odgłosy ptaków, jest też patio, w którym też dużo się dzieje pod względem dźwiękowym. Także to jest takie zestawienie kontekstów. No i właśnie tutaj się wyjaśnia też, wyłania taki drugi aspekt, czy druga taka przestrzeń związana z takim pytaniem o tożsamość przedmiotów, o tożsamość miejsca, tożsamość obrazu też. Bo przedmioty, one odsyłają nas do konkretnych kontekstów, to mają zapisane też jakieś ślady. Jeśli chodzi o obiekty sztuki, to wiadomo, że one każdorazowo też są zapisem czasu i miejsca w jakimś sensie też, w którym powstawały. Także ta wystawa jest również takim pytaniem o tożsamość miejsca, o tożsamość, o zestawienie tych różnych otoczeń, tego otoczenia poznańskiego, otoczenia pawilonu Utopii pod Poznaniem, otoczenia pracowni w małej miejscowości w Aso w centralnej Japonii i otoczenia, które jest tutaj, czy otoczenia galerii i tego miejsca, które też ma swoją historię. No właśnie, to jest pytanie, na które nie mam jeszcze odpowiedzi. Ono dopiero się pojawi w tym momencie, kiedy te wszystkie elementy tutaj będą, które się pojawią i wtedy będzie można zobaczyć, czy to moje wyobrażenie rzeczywiście się spełnia, czy są jakieś relacje między tymi przedmiotami. Także zapraszam do obejrzenia wystawy.